mo ma firu cchiù a continuari accussì, sempri accussì. Oh, talè, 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 n'autra pattuglia, talè. Ogni minutu c'è na pattuglia. E accussì i strati su cchiù sicuri. Ma picchì nun pigghiamu a littorina la prossima vota chi è cchiù veloci? Nun passamu u tempu ccà nna sta carrozzella. Ia, sempri ca ti lamenti, sì. Maria, nun ni pozzu cchiù. Beh, mi lamentu. Prima i pattugli, poi a carrozza, voglio viaggiare in treno, voglio viaggiare a cavallo, voglio viaggiare in calessa. Sì, accussì mi piacissi a mia, accussì. Travagliu, signore, tu. Io non è picchì io vogghiu fari accussì. Ora va a finire però. Ah, è lei, signor principe. Bonasera a lei, maresciallo. Tutto a posto? Buonasera a vossia. Lasciateli passare, signor principe. Signor principe, me rispetti. Bona serata a vossia. Turisti, arrè. Signor principe, a salutu. Ti raccumannu, vattini subitu a lettu. Senz'altru. E arricampati, comu t'ava a diri. Sì. Amuninni. E allora, buongiorno, signor principe. Arrivò. Chi dicissi? N'arrivò a bolletta u russu ra luci. Chi è chissa, buongiorno? A bulletta ra luci ccà già c'è. Quant'è? E tu chi fai? Ahi, ahi. E ciù dissi n'autra vota. A manciari. Ci la taliassi. Poi c'è chissa ra munnizza ca nun amu pagatu ancora. Ma c'amu a fari accussì? Accussì? E ma si na camurrìa, sì, prima matina accuminciamu, chi bollette, tutti i bolletti m'ha puttari ora, e stu minutu nun ma firu cchiù. Poi dici che sono scongiuso. Mi lassa in pace. Mancu arrivavu già i bolletti, una cosa di pazzi, picchì nun fai na razione, ti tranquillizzi n'anticchia. Matri mia, nun faci cchiù, ah, ancora sempri. Sì, na camurrìa, sì. Te santu, sì, na camurrìa. Io ci l'avìa dittu. Ecco, fai colazione. Oh, manciu a crissatina, vista. Accussì chi ti manci, quattru arancini? Na bella crissatina, na bella crissatina. Sì, mancia, mancia, continua così. Bene ci vai. Ci piaci a lei, io non ci parlo cchiù cu lei, vuole capire? Chi fa, da finissi? Aspetta. È una bella cosa, picchì nun ti fai na vacanza? Te ne vai fuori un ratu e incominci a ruzzari comu un picciriddu. Oppure ti ne vai a Pompei, non lo so. Costruisci castelli di sabbia, giochi col secchiello. Ma no che veni a ncuitari a mia. Tutta a jurnata, oh, pizzica, ma chi è? Io nun ma firu cchiù cu chissu. Mamma mia, io u parrinu putia fari cu chissu. Picchì ti passa u tempu a cunfissari i cristiani. U sapi a mia chi mi piacissi fari? Quannu era picciriddu. Sì, sai chi mi piacissi? Jucari câ lignami, mettiri cosi, aggiustari cosi a lignami, fari tipu a falegnami, no? Ca mettu cosi, fabbricu cosi e accuminciari a fari, mi piaci fari casci i mortu. U sapi picchì? U sapi picchì mi piaci fari casci i mortu? U sapi picchì u vulissi fari? Pi cui? Pi lei. Chi è, quaranatu t'acchianaru? Certu m'acchiana i quaranati, quannu pensu a sti cosi ca mi dici lei. Sti cosi mi fannu... Ricordati che se vogliamo che tutto rimanga com'è, bisogna che tutto cambi. Prima lei ha canciari. Non è come dici tu. Havi a canciari tu. A canciari tu innanzitutto. Se vuoi che rimanga tutto com'è. Vuoi capiri? Ancora nun vuoi capiri? Si rimasta ancora all'epoca dâ petra. A petra? Picchì nun accatta a lavatrici? Chi cosa di pazzi, cu lu ciriveddu di poeta. Tu mi porterai alla tomba, continuando così, picchì io nun ma firu cchiù. Capisti? Nun ma firu cchiù. Sei una camurrìa. Ma accussì mi sta canciare tu, u capissi? Perché se rimani così, fa morire di cristiani. Continua così, continua così.